sé inniu le Idirnáisiúnta na naoine faoi Mhíchumas. Le ina gcuirtear béim ar cearta agus leinte daoine faoi Mhíchumas a neartú. Tá anseo inniu in nGaelscoil lítrama. Le dearcú na gúntarí riachta na speisialta agus na néltaí a eil. Tá gach lá tábhachtach sa scoil seo, a chun lá seo tá sé antábhachtach mar tá sé go deascúil daoine ná na feiceáil na deacrúta tá ag páistí le uchasaí, tá uchasaí difriúil lán, bíon gata na fóla mé gamannaí difriúil. So inniu an lá, tá muidir clúra, tá na stocaí ré a gach duine, ba muidir caithfh cóir stocaí, chun a rála daoine, cé go bhfuil muid difriúil, tá gach eile duine difriúil, tá buanna difriúla i gach eile duine, agus féidir linn fólam le chéile. Mar a dhearann sé ar an doras anseo, an doras ag teachtas deacadí an nead, tá cóirtha agam ag rá, tá muid ag fástas ag fólam anseo le chéile sa nead agus sin é. Tá sé antábhachta a cabhair le daoine faoi Mhíchumas. Mar tá gach na speisialta a bailachí féin agus caiimid sin le isig agus a cabhair le daoine. Tá gach duine an leabhart agus rinne mar sin ach má tá Mhíchumas agat b'fhéidir níl tú an leabhart ráir níl tú an clúis aonrad. Is lá an bhór le tháinig daoine atá Mhíchumas acu. Sé téime an le seo am líana nach ceannasaíart in naoine faoi Mhíchumas a chothú chun todhchaí incheimsí a chruthú. Joseph Macaí, Nuacht Cúla4, Gaelscoil lítrama.